Karbi Karbi Prime Time Birta along Penalisami Rani Temupi. Tangke Karbi Prime Time Birta Arjuita. Karbi along along Chat Puja Katalon Kapachunjia Pothak Pini Deepu Circuit House Conference Hall along Chat Puja Amai Patupo. Jokwan lapen mon samang bong Karbiang long arlo Chat Puja Katalon Jia Pothak Pini Deepu Circuit House Conference Hall along Chat Puja Amai Ingnisi Chat Puja Aruni Keklem nang jinang nia Pothak Kachingwai Aklong Palida. District Commissioner Sangpi Nirola Phangchupi Chipahim Pupon Pen Kang Nipona Maya Long Karbiang Long SP Sanjib Kumar Saikia Pen Chat Puja Ahot Kachar Bosai Kapavete Japan CCTV Camera Pen Chenglok Ason Ason Ke Jogwan Asai Deng Honang Jipusi Chat Puja Committee Atuma Phan Pachini. District Commissioner Pen Chat Puja Committee Atuma Phan Methang Asai Arpu Mesen Pen Kepachun Jia Phanta Pachini Dunsi Phai Kuni ni Phai Troxi la pen narkep Pani nia Pharman Chat Puja Katalonji Aham Bhanga Phan Alang Lihir Jume Pajurdu. Rongkhang Education Block Aparlo Hamran Pen Kilometer Kre Phodoji Kahelo Badong M School along Kedamtang Pinnang Aning Kan Pen School Arlo Headmaster Pen Keklem Kedam Ason Ason Kechok Chia Pothak School Managing Committee Ameipu Godson Terang Penajok Ningkang Samsia Lamthe Pini Perang Kiatamangno Lamthe Chepaklangpo Perang Kiatum Pen Kahumri Dama Hot Kelong Dama Tenke School Ahemaki Miki Kim Chuapota Ki Hot Karnuk Itchakantami School Atangka Beng along ke enda mahot School Managing Committee Amipu Beng check along si kaita ridak kipidu Laswa jokwang si ke entang ma aphai chini dunte Surihini ra inkoi raplianinkan midday meal kipi batai ke thombe Lapen School Managing Committee Amipu ke chok chia dim ke paking dun do anta Headmaster Pen Arjusi Harap along mate konsila cari bom CIB pendang lok dak local emisi Kacing honai sang pidina terang pila pen MLA Rupsing Teron ake hai la pen MP non kiboy itu mati susar ake hai kadu kabenang to manta nili hin penang pacin lo athi dak badong rong akisu nona por nang kili lama nili but committee puthor vita president lo la pen dak Hobhaputi badong miskolong ta hobhaputi ta nimithang malo rasinili ta asap sup kasih sagdam lapen kisung namalam sipini media chatayalong kevang inang laure nang tu hana pa chini igela hello badong mi school lo bang non akimi osomar yang gelo pen kaching hon pen konsil pen ip al bang so hem nang lelo fani so na bang ta kang dai so li pu chiki si andawe jong si pini arni media tu malong nili kachiklang nang ko yelam thebani ka ningduk lo lason mage Athi kopi polo pote laso hem mawang ta arning kandang pining hinodak lo laso hem pote moni nang pithui pke konsila so taun eji lasi kelong tangur bang asap na mui pichate pusi nilihin nili emi sekolah presiden hoi pen nang chuning rilo la pen aku dutulang ladak sekolah putha kanta master ta phang bang troksi bang na kep ke dodim lo 82 Anna school ahem lo dak ME school lasi high school anta non ke college hita long thu lab nang po lasi ni lihin pen abang ke ladak osumar kabila pen rong rup ka cari atum habe kang bura la pen konsil ka cari atum an ditu bacing hona sar la pen itu bacing hone emisi atum hon ansda ni ka chuning ri bang ke kwaraning kan min la bang so school along ki claim la pen ke dam khusar pisara khia por ching honduk lo nona por bang ke lasi nang tu banta na chera pen nona ko mirak pen dak usumata pinian ke school jang jida lopu konsel sol ha pa chini la pen rong rupe ngaching vai CM nang chini pen la pen media hoi pen anta nang chupi dun pen pinian ni school ja suta nang lelo foundation mang ta chok chep ta no he nang than lo foundation na chiki si bak si du parnuk si foundation long harlong ki dum harlong ve aruma velu avelu jong si dak pen harlong si ke ter lo pote la ke avelu la so heme kang rai lo nali hin pen nali tume hin pen ko pilonon aku la so dem long ba foundation ba boy tu pamini foundation ma ri foundation bonai thu date apulo arlo bange border pini jokamat lason de puyalo none non la langi ngo la yong si harli pulo pote lage ang pare arlo ingko banglo
school ke building foundation ki hut tangli as president hisaben thanun pudun long edan pudun long lo amat just photo fan chop pusipu Kumalo nai pu bangke. hala kaching wai long uttom long ha content Accountant konar la accountant lo. ahem ke chengbong ar kombon ha jengkha par che Chinthong block. chinthong block angta hala chinthong block Headmaster pen lam the kachepak lang atengke alang li thangnat ake chok che kachekrong abi estimate kiman hoyto সেইটো 7,09,000 etu কোনে কৰিছিলে কামটো যে গভৰ্ণমেণ্ট মানুহ হিচাপে মোৰ পৰা মই হেৰি কৈছোঁ কিন্তু কৈছোঁ যদি বোলো দোকানত ভেণ্ডৰ এইবিলাকত ট্ৰেন্সফাৰ কৰা গৈছে Headmaster pen lam the kachepak lang atengke alang Bulok li ore jei thangnat ase. ake chok che kachekrong abi একাউণ্টেণ্ট আছে সেই তিনিজনে জেই আৰু একাউণ্টেণ্ট accountant কোন accountant এইটো জে হেনছে ফুল নামটো কওকচোন ফুল নামটো মই নাজানো আৰু এইটো জেইটো ৰবি দিছোঁ accountant হয় ৰবিটো একাউণ্টেণ্ট মাতিছোঁ এতিয়া এজেন্সি আৰু ৰাইজে কমপ্লেইন কৰিছে এইটো ঘৰ ফাউণ্ডেশ্যনটো হোৱা নাই বিলাক ফাউণ্ডেশ্যনটো এতিয়া মই ধৰক কি ক'ম মই ধৰক এতিয়া বস্তু দেখিছোঁ এতিয়া ভাল বা বেয়া মই একো নকওঁ আপোনাৰ দেখা মতে কেনেকৈ লাগিছে আপোনাৰ দেখা মতে কেনেকৈ লাগিছে দেখা মতে ধৰক এইটো বিমটো এইটো বাউণ্ডাৰ দিয়ক বিমটো ধৰক বস্তুটো আৰু অলপ যাব লাগিছিলে Bharat Sarkar pen phaikuni ni phaiket homarni Assamese salam aphan classical alam puke hokalong pache tondunsi Karbiang long along ta pini pen bhasa gaurav utsav katalona jamek pangcheng pontanglo Laso katalona jamek Karbiang long bhasa gaurav utsav katalona mai pensi pangcheng pon Bhasa Gaurav Utsav Katalona Mai Lapan Karbi Anglong District Administration atom pen patar pipongsi Phaikuni ni phaiket homarni Dipu Sarsing Terong Langkung Habe Memorial Town Hall along Bhasa Gaurav Utsav Katalona Jamek Pangcheng Ponlo Laso Pharman Bhasa Gaurav Utsav Katalona Mai Ameipu Kamsing Hanse pen Chipahing Puponsi Bhasa Gaurav Utsav Katalona Jamek Pangcheng Pon Bhasa Gaurav Utsav Katalona Jamek alamthe District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi Pensi Katetong Dunara Raphan Pachini Katalon ke Tingsia Jamek along Karbi Dimasa Boro Tiwa Lahaihui Alamet Pomaratuma Phan Archosi Kurwang Thu Pazirpo Bharat Sarkar pen phaikuni ni phaiket homarni Assamese salam aphan classical alampu kihoka choksi Assamese salam along Khekrehini alam ring rapet nangji pu akimang pen Karbiang long along hithi eroi Bhasa Gaurav Utsav talon ponjiputa District Commissioner pen pachini Karbiang long pen chenglok te asamadang anta pinike dia bangke hakha Gaurav Utsav. This is a kind of festival for the people of Assam and especially for the people of Karbi Anglong. Athema ladake pinike hakha lutang te pinike ladake Assamese Assamia det kalilo ba Bengali det kalilo Boro det kalilo Tiwa det kalilo kadok kabe pinike Karbi Anglong ke ana jatti Karbi pen chenglok la pen belek janajati gosti ke do ana tum tantapili lake ni tum mane isi festival la song ani ngarong chipiarni athema isi a language isi a language lam jong se li tum jong se dobodi ande ankele dunji pulutang te li tum cepaduk nangji ka kom ne istame surihini surisipen surihini an li tum tok nangji lun pustame tomo pustame litumba poetry pustame tok nangji tok an ba si cepaduk pen an se litum anang de ledunji la se Assamese a bhakhata Assamese language la tuni la ana lang litum pen prang ke tok ke lang atum cepaduk pen lam kuru sarpo lamet litum cepa duga journey sipinya Assamese language phanta
security pilo security recognize kurilo lake Draupadi language hisablo lapen classical language tapilo lapen ilitum Karbi ajaki tum anta especially Karbi long tum an Karbi ilitum ta la song deng an kile dunjia pan ilitum kato kabe tok bang tum an pen lampurup tum an pen selang se ilitum Karbi language ta koson se aprang padam ponang jiman lake ilitum bando kabe kepado kanang so lapen ning khelo nang litum la bangso alam ta social media la pen paper long an sta tok pen sepa se thang po thema ini tum ta porno ini tum Karbi language ta ang song an ke pale dun dia ini tum ini kita mau alam se la pulo la dan la program ke 3 tarik dan 9 tarik an gaji la pen mon atari ka bang especially atari ka bang ke la tok bang tum ana phan sita me lampurup ki tum ana phan sita me ini tum la dan ni club long se program ta ki la da ke Ohomia da ta kan lo Karbi da ta ke lo Siva, Boro, Dimasa, Nepali ka do ka ve lampurup ki antan ke tong se la da ni ke program la pen pena bang ke school high school long ta high school bang Setina tok bang bang pan bang pan pan sedak tu ini ke tutel bang ko rahini la pen ini tum pot mostly rong bang terang sar of them da ko an se tong ni lo kami ni tum tini nang ke tong dun pun ia tum abang ko abang tum an pan kami ni tum ahendam tu la hai ke panong ke ko anta ka ko mo anta ni tum sai ke som la dan masla kami ni tum kalang islo nili tum lota kilo la pen telepon dan kilo kami sai tum dalam kam da ko ka jeli kan tum ni dalam kami lang nila le tum han ni mo han lagi tadi yang mau tum konsel kana isi dowan long riang kang panjan poisa inti lokhimon adowana long patumi phaikoni ni phai ke thomarni lokhimon sangha soarlo tingri amaya hinpen paterpi pongsi longri humri amai mesen pen kapaman po bangso amai ke chengpen ke judan isi dowan longri tingri amai amai phi minakhi terang pi pensi mai chari pon lo lapen aluhi ka pachini lapen mai ke phalam the chun bangpi mina teron pi pensi than pon lo bangso maya long aluhi sarpiaman pen ka chetong dun lokhimon sangha soarlo langchari sai phi anima ke lingpi chetong dun si ardi pidun lo manpeng aluhi man pen ka chetong dun lokhimon sangha riso e jang langchari sai phu hores wateron lapen toklang sai phu Jameson ingti hini dowan longri than pare guru puatum chetong tunsi jumesen arnamalam lokhimon aphan ke kroinangji lapen kachepang thirnangji lehai huyalam jaiteka lan tatakalisi labangso amaya long soarlo chingri amai chun bangpi usa inti pi pen chenglok aduan tin lapen alongri tin soarlo chingri amai ame phi chun bangpi lapen riso e jang chingruma mai pen setame chetong du maya long ka chethan pon lake jasemet soarlo atum ke claim ke dam nang ji pen chenglok arna maphan ke kroin nang ji anparta pending sumpot ka chepang chu nang ji lapen manpeng ka chepi thek nang ji pen chenglok lehai hui kaprek alam the chethan pon kadu kawe bangsuri sira bang pharo phoso se aramu chetong pon si sayang deng mesen pen pachun po nilitum isi doan nongri angka mana nilitum pri doan nongri an lo heti ke thom doan nongri an ke nilitum humri elo lasi pini ladang nilitum isi doan nongri elong ke pa jutsi glo lasi ladang nilitum non isi doan nongri angka ngabangke nilitum ladang panjan poisa ing pierong lukhimana doan
ahong chatai long si nilitum la bang ke bipon iklo la si nilitum la longri humri dam nang ko ka bang ke nilitum mane ka to ka be ladak pini la so channel kilang tum hanta news kilang na hanta ni ni pachini kang tung mang ke la lo nilitum mane nilitum han kuru sar hala sulang pin khalo je mane ka to ka be tum mang ke mane ashram long bang ashram long bang posi mane sarpi sarpu la son sta medo la pen ke kumame bangun epin atum sta medo la si sorlo tum mane dak nili tum lo mona rona long sorlo tum ko son si ke claim ke dam nei ma mate chor phan ko son si che palon nei ma somar phan ko son si ke chelang po nei ma ke mesiana krong ke padami phan somar non ki thur mi obe ki mi tum phan ko son si ke than ki bum po nei ma la pen ke pindeng sumpot ki phir ke thak pen cheng lok hem rit chutun chodang chukim chorang along mane ichore lok lok ko som siki chira punai ma lahaya puthak si bane nilitum mane ikuru na pin khada teng pen asingkan peng sitame mane nilitum phala bang su longri humri bang dam tu kwa bang si nilitum phala bang su bang mang tin khat nilitum pha nilitum bang ke mane ingdeng ki thom an bang ke pini an bang ke nilitum la longri tin humri bang ke ingdeng ki thom an mane la lukimon songkro sorlo chingri ame ahin pen la longri humri bang ke ingdeng ki thom an mane chun pon longri humri amai bang ke sorlo tum chingri amai ahin pen si la bang so mai ke deng pon lo la si la so mai bang ke nili tum along ritin setame la bang so longri humri amai bang ke padu ponan pok lo je mane ningkan ni sek pen nili tum setame ki claim ke dam chingri atum setame la hai ki claim ke dam pen cheng lok hem ke chubu che along isomar ke chelana pen cheng lok la hai aput thak alam sitame chithan chi mum pon chi pusi la bang so mai sitame nili tum sitapat thek pon den lo la si teron ti la si ini radak ka channel lang arak ti do an panstame ni longri humri akadom paje diklo kadom sipini nili tum to dawa por pen sayang deng ke deng pon ke lalo ke chengsi ke nili tum la bang so mai ke pachun ke nang so da posi mai ke chipahen thi ponang je posi nili tum mai phi phan ar thu pe pon si ni tum mai pachengan thi pon lo la pen ke mai phi phan sa me mera leke sang pen kuru kar chu sta me nili tum deng pon lo la so pen da phi nili tum ka chop pha lo hi pen sta me ahin pen ke bang la pen ke la bang so lukhimona kai lukhimona adhorom along alam cho ke than thek ji mate na ke than dun ji abang khu bang ki pon sta me nili tum chop pha pon pen alang li tum bang pen si nili tum jaborong epak la pen pohoi pak pen archo pon pen sinil tum teng pon lo ini ke isi doan long riang kang sinil tum ke che phapot isi doan long ri adowan bang ke doan hum thong ke ratro la si la bang so doan hum thong ke rat trok adowan bang ke pini che tong pon et ason si nilitum apai chelong pon tela so asang deng ke pangcheng pen pinial ni an pen atum ke claim ke dam pen pen akisung katora la hoina tu che thek bolong son doma nilitum la ki sum thak ka siksa ka ve guru sa lo khon mate arnam no kimona che rab dun pen nilitum han thak siksa ka ve Lokso Tokbi Youth Club ahin pen pater pipongsi chitia chiklo ni pha isiar ni pen kechengsi Karolitang Surjo Ingti Memorial T10 Cricket Tournament Championship Lokso Tokbi pathuak lamalong paman ponsi pini mate phaikuni ni phai player ni an angdum kiti paman ponlo Karolitang Surjo Ingti lake vothunga ji ahithia dongkedo Lokso Tokbi arong amikar Barnis Ingti lapen Jayanti timung piatuma sopo amdakwam ikla alangli pirthe ke dote ka pora hot alangli kapathuanat aning ke hangvik abangpu lapen alangli lokatal yang deng sidame dokmuka thong nokbe college pensi BA yang deng chipa onlo bong sidame alangli kopai ke lang no ka chetong lokajok ke damtang aning kam suri hinira inkoira hinia ningkan jangmia chiklo ni phai kro hiniarni bangso pirthe pen chiopon alangli kapathua anat aning ke dok abangpu binongpu hokponsi alangli men pen panong pe ponsi cricket T10 tournament championship Karbi Autonomous Council EM Rites inghi lapen denarong municipal board chairman Prodip ingtiatum Amina Jungjung akhiadat pen piponsi bangso kapathu paman ponsi angdung kitian nangman pon bangso angdung kiti ponalong hawar ke hat club pen halodhiati TR11 angbong chipo ponsi TR11 club atum ki hayanong e chipalong ponsi tangka suri kre pho lapen trophy deng ponlo
Bangso angdung kiti kapaman ponalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritias Ingi lapen sangpi Rita Teron pi lapen Denarong Municipal Board Chairman Prodip Ingti lapen rong asar Babu Tokbi Prodip Tokbi anparata Baburam Tiswatum Chetong Dunsi Ingsam Jinpen Pachunpo. Tang tipin Karbi Prime Tang Birta Bangke Kangtoniklong Kadoka Vetame 2 में थक में कुर्बान थ्रू